Ḥsen Grayci, d aɛeggal n useqqamu asdawan n tesdawit n Dda Lmulud At Mɛemmer. Lezzayer d aẓekka, taqbaylit d azekka. Yitri i yufraren iwumi qqaren Ferḥat Mhenni. Ferḥat Mhenni la wen-id-yessawaḍ azul n tegmat, azul n tlelli, alamma yufi ad yili dagi gar-awen. D acu, ɣas ma yella i yella Lezzayer taɛrabt tasnislemt tḥeṛṛem-it seg wakal i d-yefruri, ula ul-is atagi dagi yella gar-awen, ɣef teqbaylit i la iḥebbek, ɣef teqbaylit i la yettnaɣ. S yiseɣ d ameqqran ara refdeɣ awal deg yilul n umalu i yefkan sin yitran d asfel i wakken ad nidir di tlelli. Meẓyan Mhenni d Umeẓyan Mhenni. Yiwen nɣan-t ijadarmiyen di 2001, wayeḍ nɣa-t le DRS di Fransa di 2004. Mi ara d-neddem ismawen-agi d-bedreɣ, ad naf deg-sen amezruy, ttarix n umennuɣ n uɣref aqbayli. Imi deg-sen ad naf xerṣum llant snat n tsutwin, deux générations, i irefden amennuɣ. Amezwaru d Ferḥat Mhenni. Ferḥat Mhenni d tasuta i d-yurwen tafsut imaziɣen. Aqbel Ferḥat Mhenni, tella tsuta i yessufɣen Fransa, ideg yella Krim Belqasem, Ḥusin Ayt Ḥmed akked wiyaḍ. Syin d afella, tekker-d tsuta n tefsut taberkant i yekksen tabarda ɣef tmurt taqbaylit. Mi ara nwali amennuɣ n wigi, ad naf dakken yal tasuta s umennuɣ-is d tsiram-is.